Цӕгат Ирыстон федералон бюджетӕй райсдзӕн уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ 230 милуан сомӕй фылдӕр. Республикӕйы бюджетмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны тыххӕй ӕрдзырдтой парламенты советы ӕмбырды. Депутаттӕ ныхас кодтой административон, хӕдзарадон закъоны фарстатыл. Аграрон комитеты разамонӕг Тетцойты Георгий фӕндон бахаста ӕркӕсын федералон закъоны проектмӕ Озерне, зӕгъгӕ. Ацы проекты фӕрцы фадат уыдзӕн бӕстӕйы федералон системӕ саразын ӕмӕ гагаты хӕрзхъӕддзинад бӕрӕг кӕнын. Проекты архайджытӕ хъуамӕ ӕдзухдӕр регистраци кӕной ацы системӕйы. Раст бӕрӕггӕнӕнтӕ чи нӕ хӕсса, уыдоны ивар кӕндзысты административон ӕгъдауӕй. Вице-спикер Гутнаты Асланбег та фӕндон бахаста, куыст кӕмӕн нӕй, уыцы адӕмӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ фӕфылдӕр кӕнын дыууын 12 мин сомӕй дыууын цыппар мин сомы онг. Уымӕй уӕлдай ма ӕркастысты ахӕм хъӕппӕрисмӕ дӕр, цӕмӕй фыццагкъласонты ныййарджытӕн улӕфӕн бон лӕвӕрд ӕрцӕуа сӕ мызд бахъахъхъӕнгӕйӕ. Фыстӕджы куыд нысангонд уыд, афтӕмӕй кӕцыдӕр уагдӕтты ис ахӕм практикӕ. Закъоны проекты автортӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй сывӕллон психологон уавӕр бахъахъхъӕныны тыххӕй хорз уаид, цӕмӕй скъоладзауты ӕмбырдты ныййарджытӕй иу уа йӕ цуры.